taro vata vuni sega na gone turaga na Prime Minister. Sa bula vinaka. Tekivu mai na 2007 me yaco tiko mai qo e sega ni veisau na budget ni matanitu. Keitou raica taucoko ni na rogoca tiko na veitalanoa ni reform, na kena veisautaki na veitabana kece ni matanitu. Me duavata mai na kena sagai matai me bula vakailavo. Lako kina FNPF, na veitalanoa ni FNPF, na veitalanoa ni TLTB, veitalanoa ni FCA. Na veitabana lelevu kece qo keitou veisautaka na gacagaca ni kena cicivaki na veitalanoa qo, me rawa ni me sautu, me bula ilavo. Au tukuna tiko qo, o ratou na FCA, ratou tukuna tiko, ratou qai mai tukuna tiko vei au na siga Tusiti. Siga Tusiti. Ni nodratou target na vula o January, ratou sivia na 20 vakacaca na milioni. Nodratou target na siga na vula o February, sivia 30 vakacaca na milioni. E vaka tiko ga ena, e sega ni ka vou. Se baki sa oti. Na veivula taucoko ratou sivia tiko na nodratou target ni soqo ni lavo. Baleta ni veisautaki na ituvatuva a dau tu i liu. Keitou qai vakabibitaka tale ga na kena irovi vakawasoma. O ira na dau bula tu i liu, na veitalanoa ni sega ni ra solia tiko na nodra vakacavacava, keitou sa soqoni ira tiko mai qo. Keitou sa veisautaka dua na ituvatuva me ra dau sauma mai nodra dinau, na gauna ni saumi dinau. E dua na ilavo levu ko ra collect-taka tiko o ratou na FCA ena veiyabaki taucoko. Ya ko na ilavo ya ko mai saumi tiko kina na kena cicivaki na noda matanitu. Na veitalanoa ni levu ni dinau, baleta na caka ni gaunisala. Ya e kau mai na dinau ni yacana tiko na dinau i loma vata kei na dinau i tuba. Dinau ni loma ni matanitu vei iratou na FNPF. E vakailavo sauma lesu tale na matanitu vua na FNPF. Me rawa ni paki na gaunisala, caka kina na veika taucoko e caka qo. Vata kei na veibaqe lelevu tu qo. E sauma na matanitu, na matanitu o Viti se sega ni dua na gauna me kilai ni leqa nona sosomi vua na nona dinau. E sauma na gauna dodonu me saumi kina, saumi tale ga na wasewase ni lavo dodonu me saumi kina. Se sega ni dua na gauna me sa kina. Na levu ni lavo e vakayagataki tiko qo, baleta ga ni duavata tiko na matanitu na kena sagai na veitabana taucoko me vakabulabulataki. Me rawa ni ra soqoni lavo. Dua na tabana tiko mai ya mai Lautoka ni na rogoca tiko na Tropic Wood, na Fiji Pine, na Tropic Wood, na Fiji Pine. E dua na gauna balavu na Fiji Pine e vakatubucu tu ga. Uluna tu ga loma ni qele, muna tu i cake. Baki sa oti, sa tubu mai, ni na rogoca tiko. Na rogoca tiko na veitalanoa ni send ni Fiji Pine vata kei na Tropic Wood. Ni sa boko kece na nodratou dinau. Dua na dinau keitou a tiko na kena saumi na rauta na tolu na macawa sa oti. Dinautaki e 5 vakacaca na milioni. Tou dinau ga e veitokoni kina na matanitu. Tou dinautaka ga oti ga e tolu na vula, sa ratou sauma tale na 5 na milioni ya. E a vakaraitaki na veisau sa yaco vua na tabana ni matanitu ya sa vakabulabulataki. Na tabana ni tourist. Ni rogoca tiko qo na veitalanoa ni tourist industry, sa nodatou naba dua tiko qo ni kune ilavo na veiyabaki. Ratou nanuma tiko na sivia na 1 na bilioni. Na ilavo e vei dua na veiyabaki taucoko e sivia tiko na 1 na bilioni. Ia sega ga ni nodra lako mai na tourist, na nodra vakacakacakataki, na kedra, e dua na wase levu ni tamata e coko tiko na veitalanoa ya. Ra vakacakacakataki na lewe ni vanua, ra vakailavo tale ga kina, koya e qoli, koya e teitei, koya e caka loga, koya e tara vale. Dua na ka na iwiliwili ni veivalevale ni bisinisi e tara tiko na gauna oqo. Tiko vei au na rua na boso levu ni BSP na siga Tusiti, rau tukuna tiko na levu ni lavo sa tu qo vua na veibaqe. Vata kei na levu tale ga ni ilavo sa ra soqona na veiyabaki vei keda na lewe ni vanua ko sa ra kauta tiko. Ia na levu ni ilavo tu vei noda vanua, e bula vinaka sara tu ga na noda ilavo. Kena itinitini na veitalanoa ni Reserve Bank. Na veitalanoa ya sega ni veitalanoa e vunitaki. Ni vosota sara ni, ke au a kila me a kau tu mai dua na nodratou ilavelave ni ripote ni veivula. Au talanoataka tiko, dou talanoataka tiko na yabaki 2009. Edatou mai devalue-taka na ilavo ni Viti. Ni kila vinaka tiko a mai devalue na 20 na pasede. E qai nanumi yani o ira na veitalanoataka tiko qori ni sa sega na ilavo ni Viti. Sa ra tukuna ira ni sa na devalue-taki ga qo na ilavo ni Viti na 20 na pasede. Sa na sega ni qai tubu cake tale na ilavo tiko na Reserve Bank. Keitou veisautaka na ituvatuva na Reserve Bank, na veibaqe taucoko, ya e cakava kece na matanitu na veituvatuva lalai, tuvatuva lelevu me sautu, me kauta me vakabula ilavo. Na Reserve Bank au tukuna tiko, noqu vosa tiko na macawa sa oti, se bera ni dua na gauna me sivia na 1 na bilioni na dola e tiko na Reserve Bank. Vosota, dua beka ga na gauna, se gauna nodratou na SVT, na gauna volitaki kina na slipway. Na ilavo ya ko qai mai vakalevutaka na ilavo ni Reserve Bank. E tekivu mai na 2009, na gauna caka kina devalue, a lutu sobu. Qai tubu cake mai na ilavo ni Reserve Bank. Tubu mai ya, me mai yaco tiko na gauna qo. E tiko beka na 1.6 billion na dola tiko qo na Reserve Bank. Ia na neitou tukutuku ni lavo ni budget na yabaki 2007 me yaco mai qo e sega ni veisau vakadua. Ni na raica tiko. E tautauvata na nodra qaravi o ira na dau ni bisinisi, vata kei keda na vo ni lewe ni vanua. Vakabibi ira na tiko na taudaku ni veikoro lelevu.